Hopi aña kaba Buchi Krana, manera nan ta yam'é, Buchi Krana a bai Sint Maarten, e ta bibá ainda na Sint Maarten, kaminda el a bira te asta havenmeester di Sint Maarten, un hòmber hopi respetá na Sint Maarten. Buchi, kon bini Buchi a resultá na Sint Maarten? Pa motibu e gobièrnu kumpra Blue Peter, un golet, Pa hasi mail di Saba ku Stasio ya Sint Eustatius. Anto nan por a limpia barco ya banda nan kada bes mester bai dok a kosta gobièrnu masha hopi. Pasobra e kaptan ku ta traha p'e ta tin problema ku gobièrnu nan gobièrnu ke bisa nada di dje. Awo nan e barco su motor a daña nan a hank'e den haf. No por hafi semper ta masha peligroso ora tin horkan. Anto gobierno di Kòrsou a pidi mi tata ke por bai investigá ta pakiko barko ta nabegá. So mi tata nenga bai anto tata rekohe ami nan anto Jonkheer tabata minister di personal el a bisa mi mi por investigá pakiko. Anto mi bai Sint Martijn, a manda mi Sint Martijn, dia mi kere ta mart, luna di mart aña 54, luna di mart mi kere, no pera precies. Anto mi bai wak e barco, mi di barco su motor no bon, motor a daña. Anto mi bai saki captan, informa, el a bisa mi si, pasobra no por drecha barco, gobierno ke ta toma placa riba dje. Mi sabuya bou di barco wak con e kir pasobra p'e traha pa no mester por traha manera nos sistema di barconan di aki banda, bo comprende? Mi wak bon kiko ku hasi kuné anto mi bai bek Kòrsou mi traha un rapòrt pa gobièrnu kiko mester hasi ku e barco ku mester kita su kil Pa dje na sistema ku nos por tumba e barku limpi'é pa fèrf'é. Pero a keda hopi tempu ku e barku mará ke mi a manda mi kos te Martijn nos a trese barku Kòrsou a mar'é na bui. Pero despues mi bai for di Antilia un poko dia nabegá anto nan Isabel Hachette A yama mi, e di ku mi si mi por drecha barku. Mi di ku e si, ku mi por drecha barku. Ya, ku mi por drecha barku manera mi traha den rapòrt. So mi traha den rapòrt ku mi mester kita kil den barku pa pone e barku ku por tumbe pa limpi'e, komo e fèrf'e bou di dje. Anto kambia su motor. E di ku mi si mi por hasié, ku mi por hasi loke mi a pensa. Ya. Ku mi por hasié loke mi a manda den rapòrt. Mi di ku nan si kon i ta ment. Kon i ta ment si mi por hasié loke mi pone den rapòrt. Bo comprende? Tabata un sekreto mi kere bisa. E di ku mi ta konfia bo. Un kos ku bo por hasié pa mi keda den tròbel. Pasobra den reunion na Kòrsou e ship inspector tabata De Vries, no De Vries e tempu De Bakker, De Bakker ku un otro, mi no kere De Vries, mi no kòrda su nòmber. A bisa de nan kier a cumpra e barco, ma si si nan a bisa mi cu nan kier cumpra e barco pa un yacht, lo mi no hacia loke mi pensa pasobra mi ta haci barco na nos moda, ta moda di yacht, nan yacht bo mester de kil e cosa pa barco. E di cu mi si pasobra, a di cu mi si pasobra den reunion nan a bisa cu bo traha un raport cu bo por haci, cos cu bo por haci. Mi di cu nan si ta asina e cos ta. E di come si bo por kita kil, bo ta garantisa mi ku bo por hasié, pa mi haña mi den problema. Mi ta back you 100%. Mi di kuné komo la mi por hasié, pero mesora nos a tuma ofer, mi tuma ofer di come tuma ofer ta hasi loke bo ke. Mi importá di Kòrsou blòki di heru ku bon tumba pa no ta hala e barku, pone mas riba waf. Tumbe asina no. Pa nos haña kila riba, pasobra kila pisá. Anto nan a duna mi un homber ku un kibra concreto ahi pa den un boto plat, un homber yama Jan Hendrik, masha frekadó. Anto nos a tene mi ku otro homber wanta e boto, anto Jan Hendrik kibra tur e kibra tur e concreto na banda asina aki pa nos a haña e bout kaminda kaminda ku ta wanta e bout tabata wak e barko ku el a traha e barko ta den heru lot pa balasto paden e heru ku concreto mi kibra nan prome corta nan pa saca rel raro corta rel saca nan pa nos tumba e barco nos a kibra tur banda di e kil di concreto pa nos haña e bout nos a corta nan nos a kite corta nan ku zag nos a laga patras unu di nan pa wantero. Ship inspector a bin Kòrsou, Kòrsou, tur simana ta bin wak. Puntra mi kiko mi hasi, mi di kita kil. Hòmber, mi por kòrda de de Vries, no de Vries mi kera, de Vries of de Swe. Komo bo hasi asina? Mi a bisa bo no kita e kil di barko. Patras di barko tin un konkret den patras. Un platform di concreto caminda tin un generator como e e di mi bisa kita e cos mi di net esai mi ta kita esai mi ta wante e ora el a rabia bro el a bai saka e sèbra sèbra yama mi mi a rabia mi yo e mester a bisa mi ke cumpra un yacht lo mi aki decho barco anyhow mi kita e kil kita kil sa hala e barco banda tera sambuya sambuya zag e boutnan e tempo nan tin aqualong mi ku Charlie a agarra sambuya kontra bout kita kil anto mi hiba e barco na waf bek nos a pone un kil falso di palo decho barco nos a pone un nan a encarga un motor Nobo den dje Jan Fleur a pone motor den barco mi Jan Fleur a pone pa mi ta mi cune Jan Fleur a traha mi cune el a drecha masha bon mes ta anto nan a manda fe Corsou chumbo nan a manda cuatro cuatro ton di chumbo bloki nan a cumpra ta isla ta pone den barco hunto cu e balastonan cu nos a corta di hero nan So dia nan ta kla, nos a yama e skipping taxi, bisa pa probe barco nos a pone bela nobo, mas mas largo, mas corta pida de mastonan, drechera nos muda. E ora mi ku skipping, mi ku de bakker, mi no kòrda nomber di e otro kual e ta, nos a bai profe barconan, pero e balasto ta basta, nos a bai te banda. Pedikera ainda ta bin bek. Mi di kuné mester mas balasto pasobra si ta pa nabegá na Kòrsou e ta bon pasobra pone karga den bo komprendé pero na isla ei riba mester peso pasobra e kada bes tin masha mal tempu no nan manda kuater tòn mas nos a pone den barku nos a biene den dje barku kla a keda ei a pare riba bui na kla a manda Gobièrnu di Kòrsou di San Martin a manda un Captain Hodge bieu, no esun ku tabata kaptan, un su ruman bin buska e barku ku su matrosnan, nan a bai kuné. Ma gobièrnu ta ke di Kòrsou ta ke pa Hodge bai ku e barku, no Hodge ta traha p'e. Awor nan a laga e barku mará ya. Si mi sa ke bisa kami, bisa mi pa mi bai ke barku. Mi di mi no bai. Anto Jonker mes personalmente a pidi mi, bisa mi si mi ke bai ke barku mi traha. Mi di na tempu nan ta nada no mi bai traha no. Ki aña esei ta ta? Ki aña esei? Aña 55. 55. Te mesun aña ku mi a nase, Buchi. Ha? Te mesun aña ku mi a nase. Si, 55. No. 48 aña pasá. Si. Nan a bisa mi ku mi ke bai. Anyhow, despues a desidí di bai, nan papia ku Isabel Pasolini, nan a desidí di paga mi 350 florin pa luna. Kon e barku aki tabata nabegá? Kon su ruta tata? Ruta ta navegá di Sint Maarten, Saba, Statia, Sint Kitts. Dos bia pa siman. Anto bek di Saba, Sint Kitts, Statia, Saba, bek. E tempu na islanan aki tabata hopi mas atrasá ku loke ta bini. Bo ta den waf por ehèmpel. Kon tabata? Chikitu so ku tin ayuda di un kran riba dje no, bieu. E waf chikitu den stad ei. Awor nan yama e dun'é nòmber Captain Hodge. Pasobra ki tempunan Captain Hodge te ta te kaptan ku ta traha einan. Ki tipo di karga ta tin mas tantu? I ta tin pasahero tambe? Pidi no hiba karga, pasahero so. Nan ta permití pa hiba karga. Te ta e úniko barku ku ta transportá hende tempunan ei? Ta tin un barku yama Kalina. Anto Captain Hodge ta tin un barku yama Kalina ta di Fleming, un pueblo franses. Ta di Captain David a kaptan. David, Captain David a Captain Vance, no, Vance James father. Anto Captain Hodge ta tin un barku ku nan ta tambe un balano chikitu nan a yama Gracia de Dios, Gracia de Dios, nomber franses. Ta navega aki pa ka. Ta tin otro barco di otro nan tambe no ta corda tur. Ta trece e Captain Panza, Captain David ta trece Coca Cola, otro cos trece esai ta trece carga continuamente di Saint Kitts. Esai ta keda ke negoshi di Coca Cola para biba. Cuanto hende e barco Blue Peter aki por a transporta? Nos por a transporta 30 hende. Permit gobierno di nos a tin permit pa hiba tin pero nunca bo ta hiba asina hopi no. Ta buchi ta capitan di barco y hopi hopi aña largo? Motorista, capitan cu motorista. Hopi hopi aña largo buchi a traha como. Mi bay na aña 56 bay biba ya, mi bay 56 dia 16 di juli mi por corda, ta mi corda bon. Mi bay cu aeroplano bay cu e barco ahe mi bira captan. Anto nos a cuminsa navega ayina. Un dia mi ke mende e ruta ke ta cubri, den un siman e ta cubri of dos? Nos ta bay cada dia un dia mas. Nos ta sali un ruta den un dia. Nos sali mainta, seis ora mainta bo bai Seba, Seba bai Stashi, di Stashi bin Seba bek, anto di Seba nos a bin Sint-Martin bai tardi. Tur dia tabata tira? No, dos bia pa siman, dos bia pa siman. Anto un di nan djaweps mi kere nos ta bai mesun ruta, anto nos ta bai Sint Kitts. Anto ken Saint Kitts ta keda un dia na Saint Kitts, durmi na Saint Kitts su anochi of stashi, anto manisé kos ku e nos saba bin e dia ta tuma dos dia. Kuantu tripulante ta tin banda di buchi? Ta tin, ami mira tin Nasho, Popra. Ta tin Obey, tin Alfred, ta tin cuatro tripulante, cu mi cinco no. Buchi no pasa nunca den aventura cu riba riba e biahenan aki boso ta hopi biaha buchi. Mi bisa un biaha nos ta hiba nos reserva Saint Kitts anto Nos ta kue un piku, un pikudito, verdad? No me gusta pikudito, aki pikudito no shota. Hay un pikudito di miel. For di barco ta tin e koki ku yama Alford, masha amigo, bon bon homber. El a kòrta piska pa kushiné, hasé. Awo, semper ku e piku mi ta komo un pida promé, bo sa manera? Pasobra mi ta tin kos pa hasi mi saka, bo sa. Ora mi komo un pida mochi chikitu den piská, mi sinti straño asina. Mi di Alfred, no duna e kuminda, e piská, pasobra e piská no bon. Ma ya ta tin un hòmber, un matros ku ta yama George, a di, ha, mi kome dos mochi kaba, mi ta pone un paki mochi bei pasobra muhé ora no bai sen kes, pasobra no mester bai sen kes e trepa ei. Hòmber no ta bai seba, di saba no ta bai senta stasha. Mi no sinti nada. Ora yega na sinti, promé no yega sinti stasha, George ta saka bo bordo, saka, saka. Awor e otro muchanan ta siña bordo obe, e di ku mi hòmber, George saka. Mi di ku George, mi tabata no kome piská. George, ha, mi kome muchu banana, mi saka. Hòmber. Nos a bai Saba den ke station nos a hankra anochi. E polis a bini a bordo, tempo ta polis a bini a bordo. Mi di ku nan bai buska e dokter, anto bisa e dokter bin ku un inyekshon pa hasi bo saka, bo komprende? Pasobra bo saka bo saka e veneno. El a bai el a bin pasobra mi no bai tera, mi a bira asina malu, nos dos, mi ku George. George a bin na dokter bin a bordo ku inyekshon. Mi di ku nan kita duna George prome, pasobra ainda mi por a ta wanta no. Duna George sinta riba wc prome. Nan a duna George inyekshon. Mi di duna Alford e koki, pasobra Alford tambe kome. Alford di ta shuata pasobra su mama a shuata kuné na barika, ta un idea loko. Mi di dokter dun'é un inyekshon. Nos a duna bendishon, nos a duna bo bendishon. Tur loke mi por kòrda, bòi, ku nan a yuda mi baha den e boto pa nos bai tera, nan a hisa George pa den tera. Karga nos hiba hospital, na Seychelles tin un hospital chikitu no, ku bo mester subi trapi bai ariba, tres kama den dje. Mi por kòrda ku nan a karga mi hiba ariba, mi por kòrda nada mas. Pero conocemento y mami na di anto George tambe George na pone saca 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 mi tambe saca mi tambe saca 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 mi mi come hopi mi ta pida come come asi mi malo mi saca tur cos mi saca saca anochi mes mi cuminsa sinta miho anto nos ta tin mericano cuminsa coge na saba pa hiba Sint Martin pa coge aeroplano como manera. Mi a bisa mi mester bai, dokter di bo bai, bo mester warda te mas tardi ku bo bira pa mi. Awe dia nos ta bai hospital, awe banda di dies or di anochi nan ta bati na porta Alfa na te suerte ku un barco un boto ku bini Alfa ta keda drumi bo di barco suerte ku un barco bini Bo machu riba San Jose a kohe riba tera a nan te karg'é riba hospital. El a bira malu goi, nan dos malu. Ami mainta mi lanta mi di mi dokter ku mi mester bai. Mainta mi lanta, mainta mi tripá mi bai Saba. Mi kohe bai bo di barku, mi bai Saba ku hende nan bai kuné. E dos nan keda na hospital Sasha. Asina riba e cosa. Oh, e barco mes no pasa den ningun problema no, pasobra semper bo ta tende orkannan ta pasa banda isla riba. Si, un bia nos ta tin orkan ta tempo nan ta anuncia, wanneer nan ta pone un bandera small cliff, small cliff warning no, small craft warning, nan hisa bandera kora, e por kora no mester a sali un dia tin bandera kora, matronsnan ku ta strike, pasobra tempo onverwachte tempo ta ta darbo na Sint Martijn. Awo pap tabata hisa pero pap rabia pasobra tin Blue Peter e mester a manda punta Kòrsou. Ku Blue Peter ta small craft one e ta of a big craft. So small craft e barku chikitu. E ora e ora nos a haña permit di keda senta keda pa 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 sumbai. Un biaha nos a bai saba ku tempu ta malu. Nos mester a bai. Nos a laga pasero keda nos a bai senta keda. Tempu bira malu. Nos mester a bai saba bek ku e ora nos ta biniendo Sint Martijn. Tempu bira malu boy, homber sintá pa tras ora tin un homber ku nasho nasho un matros bieu no masha bon nasho tin un ta sintá na wil para na mei shit pa tras wak skuadra bientu dal den barku tumba e barku den plano slèk a bira bira bati bati tambe bira na werk jibe Mensen bula bai, e rosero bula bai, e jeepnan dilanti nan bula bai. Nos a keda ku un bela di mei mei, tabata nobo, e dia su neto na e bela nobo, anto ku un dia dilanti ku su motor ta bai poko poko, nos a tarda un poko nos a bai si, nos a hera hera kos no pa esai nos tempu malo mas. No a kai fi barco nunca den e biahe ni? Con? Nunca nunca no a kai fi barco fi Blue Peter? Nunca nunca fi barco. Tempo me acorda november nos a bai July mi bai cu e barco november. A sopla un horcan. Nan ta anuncia horcan cu e di west pasa norte, norte Sint Maarten bai bai ariba. Mi ta tin un cuenta politic, no hende haci caso. E biento cuminsa sopla dja e banda no bai zuid, den haaf, poco poco nan a cuminsa kibra bini aden. So, mi proba e barco, no e barco drek anker bini bin poco poco pasa riba bar bini aden. Ora mi mira ta bin net direccion di waf bieu, na waf chikito no. Mi proba bula na awa landa bai afor bai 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 laman ta kibra ku mi bula klot a bisa mi klot a bisa mi no bai laga barco. Anto e barco ta bin net riba waf. Anto Nancy nos a pasa pa e banda ku nos a baha un moto ku nos a chikitu nos a bai for di barku pa nos mara un kabuya na kabes di barku anto hib'é pa e banda te riba te riba te riba pa riba pa nan hala e barku su kabes bira mas pa kit'é pa e waf pasobra e ta bin rèp nèt riba waf e bira riba waf. Kaba tir'é riba tera norte pa riba di wapi. Kibra ta su banda. E ora nos a drecha. Mester hal'é riba tera, mas riba tera pa drech'é. A tuma un poko tempu pasobra tin otro hende a yuda mi. Trahadó, dos, dos, un di famia Hochi nan, karpinter. Nos a drecha, pone kirishi nobo, nos a pone tabla nobo den banda ku kibra. Anto. Dia nos a hala e barco, e mesun Captain Hatcher cu kobe busca e barco, a pone palo slipway pa hal'e, pone hut cu palo, anto e sa nada di e cos ey, e hala e barco un banda, hala patras, hala dilanti, e por hal'e pasobra ta riba un hut e barco drumi cu un cos, mester hal'e straight, mi bisa hende tende, mi bai su pap, mi di pap. E sa mi di una si bo ta stop Captain Hatch, mi ta stop pasobra e e daña barco pero nan ta respeta Captain Hatch como bieu mi parti frances no como e e ora nan stop e mi hala barco. E mucha keda nabega ki barco semper sin lei te ora cu el a stop? Si no ta keda nabega te ora stop. Mi bisa cu tempo nan ta tira na barco e mesun Captain Hatch bieu. A bai bisa pan, te a bisa mi ken, ma mi sa ku tin. A bisa pan, sa ta Bering Santana di Blue Peter. Pasobra kaminda ta nunka mas no por tira den awa. Mi di, Pap, don't worry. Ora nos a kaba di haci barku, nos a separa tur kos. Ta tin dos kabuya wante wante dos palo, no. Nos a tira na awa, nos a pone tur kos kla. Pide barco, boto cla pa hala barco, paso ora pa e semper ta para cuanto di awa e wak mira ta na awa no. E Klaus a pone dos jack for di barco, aki move e barco. Papa bai paden, bai bebe awa den su cas, ora barco cai, barco cuminsa bai loke cai den awa te foe, un hala. Nos a pone un barco cu otro awa seco no, ta cu e barco tumbe poco riba bot, hale contra un bot riba pone riba ora papa bini e barco riba anker el a yama mi bisa mi pakico mi laga e mira nochi riba mi dico mester a para mi ta sa como ta ke wak mester a para mira asina pero nos a sigui navega cu barco bon nos a sigui na aña 62 mi kere mi ta nan stop so. Pero e barco Blue Peter a bin Boneiru te tempo el a bin Boneiru of paso te a bira Isidel despues no? Ta Blue Peter a bira Isidel? Si buchi a cumpre buchi den yon cumpre pasobra ora nan stop nan a cumpra un bapor chikito nan a cumpra hèto a bia ma bueno no sirbi pasobra e barco e bera wanta e bera wanta e barco un lora Bapor a lora den duarsi la mano bai. Anto nos a trese, mi a trese Blue Boneiru, mi bia Boneiru, mi pasa Boneiru prome, anto di ai mi bai Kòrsou. Na Kòrsou nan a mar'é, nos a mar'é na parera, el a keda mará, Buchi de Jong kumpr'é mi kere 4000 florin. El a tin ocho ton di chumbo den dje. Buchi ku e chumbonan bende. Cumpra motor nobo p'e barco. Kico Buchi ta kere cu lo a pasa cu Isidel aki? El a disparce. Mucho straño, mi tambe mi sa. So Buchi ta di yu yu por dje. E ta nabega di Corsou. Anto bini ariba. Ami ta calcula por ejemplo e por a sink, pero si el a sink nan mester a haña algo, pasobra el a tin hopi cilinder di gas a bordo, nan e ta bin fi Kòrsou bin bin, hende di Klein Kòrsou nan a bisa ku nan a bira Blue Peter pasa Israel pasa banda di dies or di anochi dai pasa norte Klein Kòrsou bin ariba, nan tene eksploshon nan tene nada. Como de, pero ora buchi nan warda barco yega wande dies or di anochi nada yega nan a informa como de mainta nan a bay busca nan a na costa di Corsou nan e boto como de e boto di Blue Peter den un bahia nan na costa di Corsou anto buchi a bay cu su boto buchi ta tin mas boto nan a bay busca tur caminda nan a haya algun crate di limonada caha di limonada ta drip. Kawashino. No tende nada. Pasa e Ramon Antonio ta tin un yu a bordo, Buchi ta tin un yu a bordo. Nunca mas ta tende nada. Cos hopi hopi tragico no. Buchi a bira loods tambe na na Sint Maarten. Despues havenmeester. Ta despues di tempo ei? Mi a keda traha ku lo despues di Blue Peter mi bai bori Antilia ku bai Scheepsbank ta exigi pa mi siña un poko nautiko bo pasobra nos ta nabega e temponan rough asina praktika nos ta siña bori Antilia mi siña poko dia despues e kaptan bisa Scheepsbank. Ku e por pa mi pasa un examen cerca nan, pa mi bai tuma herto. Pasobra seguro ta exigí ku mi ta tin. E ora mi bai bai muri herto, nabega, mi ta tin un papel kada pa mi pone den Caribe. Kada biaha ku mi hasi den Caribe, mi tin un vergunning di scheepvaartinspector. Pasobra mi ta tin diploma, mi pasa e examen cerca nan, anto. Mi por a navega. Bo por a traha ku kosnan aki tambe ku esaki ta un sextant no? Hopi bisa. Bo a traha ku sextant bo ta kohe solo. Komo ta tene un komo ta tene un sextant esaki aki? Bo ta bo ta kohe bo ta wak den e gas anto bo ta. Aki bo ta hale pa bo kohe e bo wak aki den bo mira hale bo mira solo bo comprende anto ora bo bo ta draai esaki tera bo ta haña e solo na horizon bo comprende anto bo ta mira riba sextant cuanto grado E sol ta ta. Todavia se ta manda cuanto grado e sol ta ta. Si ora bo baha bo, anto bo mira cuanto grado e sol ta ta, anto bo ta ku bo cronometer. Mi ta tin cronometer por e alto, ma mi ta tin un un holoshi masha bon mes. Nan a duna mi, no ku un cronometer. Anto mi ta bo kohe tempo, anto bo calcula e tempo bo haci calculo no. Cuando ke men pa bo pa bo por bo mester ta un nautico pa bo por navega pa bo por traha ke sextant aki of no? Si, si bo mester siña nautico si no bo por traha no pasobra e rekenen di makamba ta masha largo bo comprende mi ta tin bo di Antilia te mi ta navega ku Antilia ku mi bai paske pensa e ta punta mi sosha pa siña practica ta tin un makamba ku tabata ku bin for hèt pa Hulanda no e ta navega por Antilia mi amo hasi un rek asina grandi ami hasi un rek mericano no ku ta dos binticuatro mi kere kos mi amo lubida kos anto mi hasi calculo mi ta marca mi ta marca riba e bo ta pone un un strepi caminda bo bai direccion bo pone anto bo ta bo bai direccion ora bo coge e grado bo haña tres grado bo mira caminda e solo pa posicion anto bo pone riba e liña bo mira cuanto distancia bo tin fe de liña bo haña den sextant den calculo anto bo haña sa bo posicion mas bon. O keda sin navegá hopi tempu. Finalmente Buchi, Buchi a traha komo loods. Kuantu aña Buchi a traha komo loods presis na Sint Maarten? Nos a traha despues mi kita nos a tene grupito Herta Kòrsou nan a trese pasobra mi a keda Sint Maarten. Anto pasobra mi keda kaptan un touboot ku e kompania ta tin no di Harbor Corporation. Nan ta tin un touboot anto e ta isa hasi biaha di Sashi nan mi sa bai kuné gobièrnu a pone mi bai kuné. Wala anto despues ku nan a habri haf anto mi a yuda nan hala kos na waf pa e ke boto. Nan a habri haf anto nan ta buska un havenmeester. Molanos tabata un los na Kòrsou anto e tabata Directeur pa Van der Kwaas ku ta e waf, bo komprendé? E ta directeur pa pa waf, anto Bushon a papia kuné, pidié, pasobra nan kere manda mi Kòrsou pa studia pa loods, bo komprendé? Wala nan di mi mester bai pasobra e e e ta por siña mi e mes, mi bai traha serka dje, anto e ta traha pa mi, pero. Anto el a siña mi. Mi ta ke prome tempunan mi ta bai kuné for di barku un poko dia, un tres kuater luna mi kuminsá trese barku chikitunan aden. Despues el di ku mi go ahead kuminsá trese barku grandinan. E waf di San Martin ta masha difisil, ta manera wou, pasobra e waf kaminda barku turistanan a bini Tin solamente 60 metro, so e waf ta largo bai tera, pero caminda e barco no atraca ta only 60 metro so, comprende? Anto e barconan mester bai te cabes masha largo pa pa pasa waf cabuya patras pa e pida barco pida keda pa aya banda pida keda aki den waf, ta masha dificil, anto coriente bia pasa tres cuatro. Ke pasó den haf tin un kanal ku drenta aya sali aki un sandbank no koriente hala kuater sinku miya tin bia e barku pa gobièrnu di cross no pasa pa e trabou ku e barku mi a bin ku un barku turista un bia barku aleman long side boy e barku ta hundu pasobra e barku e awa tin dies metro E barco su kil ta seca ta seca fondo no e tur e coriente forsa di e coriente coge pa na forsa pa nos a pone cabuya dilanti cu cabuya patras na waf pero e barco biento a e laman no biento biento laman coriente hala e barco asina cabuya wante aki da di modo nos a pidi un touwboot mester a slack un banda e coriente sali pa hala e cabeza aden anto pa nos a basha trabao. Awo awo waf nobo masha facil. Pero ne ora nan a trae waf nobo nan aki nan a duna Buchi honor tambe. Tin un tin un nomber di Buchi ta. Klot Klot a bisa mi tempo nan a pone waf chikitu di stad nomber di Wati e homber Hodge anto e di ku mi Buchi e otro waf ta bini bo nomber. Anto dia el a trae wak aki, nan a yama mi na kantor, puntra mi ku mi ke nan pone wak na mi nomber, nan nan mi ta apsepta. Mi a bisa si, pasobra mi nan a permiti mi ku mi bai. Ma despues, un rato despues mi sinta pensa, mi di ta kos inhusto pasobra dia nan a kibra wak, Mi pone un speech mi a bisa nan ku aunke nan traha otro waf, e waf di Watisnan ta un legend, ta un legend, bo comprende? E waf ta Wati e keda, mas si nan duna ken ku nomber ku nan duna e keda Wati. Ora mi yama nan na kantor mi a bisa nan no ta hustu pa klòt, nan sera klòt. Kastig'é pa motibu el a bringa pa e haña waf, anto pa pone na mi nòmber. Awor e oi, e ora nan di ku mi no wòrdu, no ta de dje papa. E ora nan a pone e edifisio na mi nòmber. Mi kere kuminsá ta un tema. Ta un honor e kos ta? Ya, ta un honor. Nan a pone e edifisio na mi nòmber, pasobra mi traha mas di over 33 aña den haven, hoor. Buchi Buchi ta orguyoso di tur loke Buchi a logra den den bida como. Pero único kos ku mi keda poko desapuntá boy, ku bo bira bieu, bo ta den e sosial mas, den sosial mas, tur hende laga bo keda, niun hende ta, ora mi mira un hende, oh mucha homber, mi ta kontento di mira bo, pa niun hende ta puntra nada boy, niun hende ta puntra nada. Nos a traha mi ku lana na waf tur e tempu. Sin sin intencion di nada, nan ta pone bo vast tin sin pone nada. Awor de Vries di sa di sepa de Vries ta minister tempo. Minister minister ya pa minister el a bisa kami e di komi ta kon bo ta bo kita bo di pension pasobra no ta paga pension si un poko sa kiko nan ta hasi tempo nan. Anto el a bai. El a bai serka Pensioenfonds, e hefe, papia ku ne pa mi kon nos ta traha mi ku Molano. Ma ya Molano kita kaba, bo kono? Anto e homber tabata na Merka, ora na Hulanda. El a bai serka serka Isabel, mi kere Colata Isabel, papia ku ne. Ku mi ku nos ta traha nos mester tin derecho riba paña penshon, bo kono? E ora el a manda un un karta firma pa nan shete mi kere ku mi tin recht riba penshon pasobra mi traha tantu tempu na gobièrnu i mi a keda satisfecho pasobra mi haña un penshon riba gobièrnu. Buchi tin yu tambe ku ta kapiten barku, nietu ku ta, e kos a keda den famia no? E yu di mi Johnny Di San Mateo, so mi yu homber ya. Mi siña Johnny ta loods, mi hib'é huntu ku mi, bende si. E barku autonan ta masha difícil mes pa bin alongside, So e barku auto grandi, auto japanes ta haltu, grandi. Anto bo mester pone nan stuurboord alongside, barku masha grandi. Bo tin bin waf ta aki, bo tin pasa pega. Pa bo mara un kabuya aki, mara un kabuya awa, pa bo trese bira atras, bo pasa masha. Si bo tin brio i bo tin sa kiko bo mester hasi, bo kibra e barku, bo kibra waf, kibra barku, kibra waf, pasobra e barku no ta stop, barku no por stop no. Praktiko, praktiko, pasobra molano kuminsa trese nan alongside, e a pasa masha trabou. Nos a kuminsa trese barku dja asina aki. Pero ora bo bin biaha e banda ku kondishon ku bo bin pasa alongside, asina bo pasa e seru, e Point Blanche, e bientu ta bin djaha e banda, e trai seru, ta kohe atras e barku swing e, e trese bira e kabes na pa wak. A bira peligroso. E ora mi bin poko poko ku e praktiko no. Mi bisa mi bira e barku net kabes pa bientu, bin ku un anker poko poko. Pasa pan di wak, ndo fia kaba ndo i bira den. No sa tin touwboot na mi, touwboot ku mi ta tin te boto chikito ke ku John tin den kurai. Touwboot, loodsboot, tur kos. Te boto sorda no tin nada na bote. Bon, wen buchi ta bai keda biba na semper na Sint Maarten. Buchi no bin bek Boneiru. Mi sa ku ya mi keda stima hopi tempu na Sint Maarten. No ta keda, mi sa bin kada aña asina ku vakansi. Keda dos tres dia, dos tres siman por e bai so. Bo kustumá kaba. Bo ta sinti falta di Boneiru sinti? Si, mi sinti falta di Boneiru. Mi te ora mi ke bini no, pero ya pasashi ta muchu karo pa bini. Mi ta tin masha gana si mi bini ku mi por keda bai konti playa bai landa o sinta konti playa na piska poko o di bo mi por piska mas. Mi ta den boto ku mi ta traha pa usa pa los. Prome despues di esaki mi hal'e a bisa por a bai piska mas. Mi hal'e den kura, mi a bend'e ku un yu Kòrsou ki ta un polis. El hal'e boto ta para den Simpson bai pèrdí na Kibre. Awor asina hopi biaha mi ke bini pero pasashi era muchu karo pa bo bini pa dos tres dia paga paga seishen florin. Pasashi Hulanda mas barata. Ai lama disi dje masha masha caro. Mi gradisi na disi dje e cu dia nos a bini ayi e homber a haci hopi pa nos. Pasobra el a rega nos pasashi nos trip masha bon. Nos mester a yega Corsou pa cu e aeroplano na Corsou dos or pa bin. Boneiru. Pero ora nos mester a sali na San Martin, un migrashon bin bora aeroplano bin baha un hende. Nan kohe un muhé. Ora mester a saka e bagashinan pa loke pa buska e bagashi di e muhé, aeroplano a tuma mi keda un 45 minüt lat, òf un ora. Anto ora nos a yega Kòrsou, e aeroplano di Boneiru mester a sali kaba. Ma kon ku ta e hòmber aki a regla ku nan ku aeroplano su motor ta traha tur kopo di e hòmber nan a bin na aeroplano asina mi baha nan a bisa mi bai stret aeroplano si no lo mi keda atras si no laga aeroplano bin lo mi keda para na Kòrsou te despues. Nochi mi ta agradecido na. Bon muchu danki pa e kombersashon aki. Mi ta kere nos lo topa pronto bek na Sint Maarten mes nos a kombersa ku Buchi den e ambiente di Sint Maarten. Duele ku mi ta papia malu. No, e ta papia bon. Mi haña un stroke ku mi por kana tur e banda di lam. Mi no enkontrol riba e pia aki. E pia aki ta morto. Mi lenga bira pisa ku mi por papia. Mi ta papia masha mal, mi papia ku nan no komprondé mi bon. Mi garganta bira. Pero ya, dòkter di ku mi bo hasi nada pa mi, pero mi di dòkter, mi tin konfiansa ku Dios si por hasi tur kos. Poko poko mi bia un dos luna pasá, luna pasá, di kana mi por kana bon. Awor mi kana basta bon poko poko. Bon, pero mi wanta si. Danki Buchi pa e kombersashon. I esaki tabata tur tambe den e programa Herencia Awe Televidente. Nos a kombersá den e parti aki ku e parti final di e programa nos a kombersá ku señor Buchi Krana ku ta biba na e isla Sint Maarten. E tin 90 aña di edat. Te otro siman.